Шоьта буса аьргахишка йистехь Малгобек кӀоштара вахархо Бильтоев Мансур вийна карорах информаци тӀечӀагӀйина Билтойн тайпан Украинерчу векало. Иштта цо дийцина, стохка къайлахчу сервисаша Мансур жимахволу ваша вийна хиларх а, ткъа церан йиша гӀаттамхошна гӀо латтийна ю бохуш, изолятор чохь латтош хиларх а. Дагестанехь лачкъийна вигинчу меттигерчу вахархочух 5 миллион сом дехна иза дӀакхоьцург. Веа стаг вигина ХӀинжа-ГӀалара вахархо аьлла, полицига дӀахаийтина цуьнан гергарчара. Доьхучу ахчан цхьа дакъа дӀалуш юкъанна ницкъаллин структурийн белхахошна каравеана ахча даккха гӀиртина шиъ, цаьрца декъахь хилларш лоьхуш бу. Башкирерчу Темясово эвлахь меттигерчу бахархошца дов даьллачу юкъанна урс лелийначу Нохчийчуьрчу 21 шо долчу вахархочунна шайн махкара дӀасавалар доьхкуш, 11 баттахь, 6 дийнахь пачхьалкхан белхаш бар тӀедиллина, алапан 5% пачхьалкхо чу а сацош. Украинан депутато Берёза Борислава оьрсийн журналист Скабеева Ольга дӀа а тоттуш, юьхьӀаьржа хӀотторах комментари йитина Кадыров Рамзана. Журналист шена къинтӀера яккха еза депутато, аьлла Кадыровс. Ца хуьлучу далахь, миччахь а цхьа бакъ волчу къонахчо цуьнгара жоп доьхург хиларх дӀа а хьедеш. Ткъа Радан депутато оьрсийн политикин, къаьсттина Кадыров Рамзанан кхерамех ша кхоьруш вац аьлла. Иштта дуьхьалваьлла иза Скабеева къинтӀера яккха. Даханчу шеран жамӀашца догӀуш, Нохчийчуьрчу кхелан пурстоьпийн хаамашца тоьках бахархошна тӀехьарчийна декхар 142 миллион 560 эзар сом ду. Нохчийн кхелан пурстоьпаша декхар гулделлачу бахархойн хӀусамашкара йибар дӀалаьцна, иштта дихкина царна Оьрсийчуьра арадовла. ТӀейогӀучу хенахь даккхий ахчанаш тӀехьерчийначаьргара декхарна дуьхьал схьайохур ю церан машенаш а, долара хӀусамаш а. Иштта бара Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.